Salut. Bonjour. Alors, ça avance les révisions du bac? Maman. Ouais, ça avance. C'est dans combien de jours, là? Maman, ça va, on a le temps. Dans 11 jours. 11 jours? Ah oui, c'est le 18 juin, voilà. Purée. Ça va? Oui, c'est que j'ai pas vu le temps passer. J'imagine que vous êtes à la fin de vos révisions, là? Quasi tout fini, heureusement. Entre la philo avec l'art, le devoir, la justice, la nature, la science et les épreuves de spécialité, on s'en sortirait pas, sinon. Ah, c'est super, ça! Tu vas réussir tes épreuves au la main! J'espère, en tout cas, je fais tout pour. Ça fait 2 mois que je révise tous les soirs, tellement il y a de chapitres. Je refuse des sorties et des loisirs pour être à jour dans mes révisions. Je me donne corps et âme pour réussir le bac. Oh là là, je suis très admirative! Vous voulez la définition du devoir? Intention morale qui guide notre volonté vers l'accomplissement de bonnes actions dont le principe est moral parce qu'universalisable. La définition de la justice, principe moral conforme à un idéal d'égalité et d'ordre social défini par Platon et Aristote. Et la définition de la nature? Ensemble des réalités matérielles existant indépendants de l'humain suppose l'existence d'un monde non naturel qui se distingue et s'oppose à la nature, la culture.